Hello Mising réngam, appíngém kumríksudung ngok channel sopé. Supak jihetu síkírdíné gíadobong, síkírdín gíamílo ngolu skin kírísé hukanna gégung gíamanépé busum burum dangnampé iyébai. Odok légapé noluk kolopé ngo aiyone face pack ko bomna gítung. Sé face pack sok légapé ngo supak first pé aluguti pinyik latung. Ngo supak rok lalennam légapé sémpé rukinané kokki langgelam ngo émpé rukilendung. Jihetu ngokké mixer machine kamang, émpila sémpé ngo rukigel roksém lalen pai. Finally supak ngo ruki ngaptakbong, supak ngo kangkanopé roksém lalen poyé, nolu kala duto. Sé rok yumnungnam aluguti sém ngolu kangkanopé bhajilasin dolaiko. Kangkíto dokpo kankangai. Supak ngo aluguti rok sok logot do multani mitti ligyé. Sédém ngo online dok order tak. Jihetu sémbulum dolu dukan do palama, émpila ngo online lok order tak bojagamko lagila. Nolu jodi town olop gímílo town dukan dok sémbulum payé. Supak ngo multani mitti 1 samus ko lígdung botto gamnéko, jihetu ngokké duijon ko lígsuyé, émpila jok botto gamko lígdubo na. Odokké sok lodu do ngo beson adha samus ko lígdung, jihetu ngok samus sé bottedak, émpila ngo adha samus ko lígdung. Last pé ngo mojul 1 samus ko lígdung, odokké sé appísém kangkanopé ngo mix poyé. Sémbulum ngolu supak kangkanopé mix payé, odo míné ngolu mingmukur sé mihiyopé doayé nei. Finally supak yonsukan kabong, ngo yonsupoyé. Silok yonsunam face pack so ngo brush ém use dung, ngo agot do alak kokki use dagai. Alak kokkisin yonsula dak, brush kokkisin yonsula dak na. Okodé noluképé comfortable dak je édémé use topé na. Odokké ngok video sém anupé seksi ko kaduji nolu subscribe madamílo, please subscribe líkpotei. Nolu ayala subscribe bimílo mun ngok channel sé turra duyé nei. Supak ngo yonsungaptakbong, odokké sém ngo pímo poyéku. Odokké ngok mingmo sém pímo dolo ngok milbo sok mingmo dogom aipé hukanna dungai, émpila bímsin ngo ajak yonnuk bidung. Tani dé ani dé émpila sehera dém ngo dakit. Odokké sé face pack sém nanghin use ladak, milbo sin use ladak, aipé aidak, émpila ngo noluk kolopé share tung. Sé face pack sém yonsugelam 5 minute ko lépayé, 5 minute pisot do sémpé bilahi intung ko langgelam scrub ipayéko mingmo dém. Scrub dém idolo nolu sémpé ramak ramak om notsulang, jur jur pé notsumapé. Jihetu ngolu mingmo kírísé ramago dangmalangai. Prai 1 minute ko scrub dém ilabopé na, besik iba dira lasin ipé lagimang karon ngolu mingmo kírísé ramago daktu. Odokké scrub dém ingapgelam kangkanopé nolu ansin asi kokki moposulangko. Supak ngo scrub ingaptakbong, odokké ansin asi kokki supak ngo moposupoyéku, moposugel nolum ngo final result dém dekhaiyé. Supak ngo moposugela ursula sugel gíatakubo, kangkítong mingmo sé ajjoko glow kanam pidagi. Kintu nolu video so kabegmai agídé pak kinsuyé, nolu sin líksugelam comment bila jonai bilang. Édé gaidakji. Face pack sém ek hopta dé ekbar ko líksulabopé na. Odokké video sém bojé garai moge mabong. Jodi kapop katomílo like bilang, comment bilang, share bilang, logote ngok YouTube channel sém subscribe bilang. Bye bye.